بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. Ашаритар агьлу сунна вал жамаа яни? Чна пуд месэла кӀелда. Ашаритри вуч лугьузва, салафри, Къуръанда ва суннада, сагьабийри, табиинри, таби табиинри, пуд лагьай, кьуд лагьай асирда авай алимри, салафри, гьабуру вуч лугьузва? Пуд месэла. Сад лагьайди иман вуч я, кьвед лагьайди ва истива вич, гьа тема гьам я, пуд лагьайдини Аллагь Тааладин калам. Къуръандин месэла. Къуръан, Аллагьдин калам, гьадакай. Иман вуч я? Ашарийри, алимри жавабар гузва. Абу Бакр аль-Бакъиланиди лугьузва, кьуд лагьай векдин инсан я, кьуд лагьай векдин. الإيمان بالله عز وجل هو التصديق بالقلب. РикӀивди тасдикьарун я. Аллагь тек я лагьай. Ва маса чкада лагьанва: الإيمان هو التصديق بالله وهو العلم والتصديق يوجد بالقلب. Яни Аллагь Таала ава лагьана тасдикьарун я, ва амни чир хьун я, рикӀе авай илим я. Жувайниди лугьузва: المرضي عندنا أن حقيقة الإيمان التصديق بالله، فالمؤمن بالله من صدقه. Яни тасдикьарнавайди гьам муъмин я лугьузва. Иман тасдикьарун я Аллагь. Шагьристаниди гьа гафар лугьузвайди, идалай кьулухъ Аль-Гъазалиди лугьузва, 505 лагьай йисан гьижрадал дуьньядилай фенвай алим я. الإيمان هو التصديق المحض. Анжах тасдикьарун я, гьам иман я. واللسان ترجمان الإيمان. Амма мез ам шартӀ туш, мисал лугьун. Амма гьа рикӀе авайди, рикӀе вуч аватӀа винел акъудзавай, таржума ийизвайди, яни винел акъудзава. Аль-Ижи лугьудай алимди, имам муьжуьд лагьай асирдин ашари алим я. Ада лугьузва хьи, тасдикьарун гьам я лугьузва, иман тасдикьун. Ахпа лугьузва: وقال السلف وأصحاب الأثر, салафри ва асар агьлийри. Яни асар агьли лагьайла, иснаддал рахазва, месела, сагьабиди вуч лагьана. Яни анжах салафрин фагьумдал хквезвайди, далилрал. Салафри ва асар агьлийри лугьузва хьи, إنهم مجموع هذه الثلاثة. И пуд шей лугьузва абуру. Иман вуч я лагьайла, التصديق بالجنان, рикӀивди тасдикьарун, وإقرار باللسان, мецелди икьрарун, лугьун, وعمل بالأركان, ва жуван бедендал амал авун. Гьелбетда, къведа, иншаллагь, салафрин гафар. ТӀаатдал хкажзавайди иман ва гунагьралди аси жезвайди. Амма агьлу сунна вал жамаада чизвайвал, иман вуч я лагьайла, вуч лугьузва, рикӀивди тасдикьарун, мецелди лугьун, бедендин амалар я, тӀаатдал хкаж жезвайди, асивилел, гунагьралди агъуз жезвайди, зайиф жезвайди, тӀимил жезвайди. Жумгьур тафсирчийри лагьайвал, Аллагь Таалади Къуръанда вуч лагьанвай: وما كان الله ليضيع إيمانكم. Аллагь Таалади куь иман, яни, квадардай туш. Иман, тафсирчийри лугьузва хьи, яни капӀ. Кьве капӀнавай инсанар хьанва, вад капӀ фарз жедалди Меккадамаз, дуьньядилай фенвай, гьабурукай рахазва Аллагь Таалади. Гьа кьве капӀ авунватӀани, а чӀавуз вад капӀ фарз тушир. Аллагь, Мугьаммад пайгъамбар عليه الصلاة والسلام мираждиз фенвачир. Гьабурукай рахазва Аллагь سبحانه وتعالى, тафсирчийри лугьузвайвал, Аллагь Таалади абурун иман квадардач лагьанва. Яни абур муъминар, Аллагь Таалади мусурманар яз кьабулнава гьа кьве капӀ авунватӀани, иман, яни капӀ лугьузва алимри, тафсирчийри. Ва, яни, Къуръандин аятар пара ава ва гьадисар пара ава, амалар имандикай я лугьузвай. Гьадисдиз тамаш: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة. Иман 70-далай виниз ва яки 60-далай виниз хилер я. Ва فأفضلها قول لا إله إلا الله. Виридалай афзал, вине авай хел имандин لا إله إلا الله. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان. Виридалай вине авайди لا إله إلا الله я, виридалай гъвечӀиди рекьелай машатзавай, эзият гузвай шуьшуь цаз, мусурманрин кӀвачериз акъахдай, машиндин черхиниз гьахьдай са шей алудун я, гьам имандикай я, садакьа я. Ва лугьузва хьи, гьая имандин са кӀус я. Ина мецин, бедендин ва рикӀин амалрикай пуд мисал гъана Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم. Фикир це гьадисдиз: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Квекай муъмин жедай туш, жуваз кӀандай шей масадазни, жуван стхадизни кӀан жедалди. Ина имандикай ихтилат физва. Ва далилар пара ава, фикир це ижмадиз. Ибур гила аятар, гьадисар гила за кӀелиз ина вахт физва. Салафрин гафариз фикир це. Ягья ибн Саид ал-Къаттан, кьвед лагьай векда, имам Маликан девирар, имам Шафии девирар, имам Шафии молодой тир а чӀавуз, رحمة الله عليه. Гьада лугьузва: كل من أدركت من أئمة كانوا يقولون الإيمان قول وعمل ويزيد وينقص. Вичиз чидай кьван а девирдин имамри вирида лугьузвай тир: иман мецин амал я, гьелбетда, рикӀин галаз. ТахьайтӀа мунафикь жезвайди. Мецелай лугьуз, рикӀи лугьун тийиз хьайила, мунафикь лагьай чӀал я. Адакай ихтилат физвач. قول وعمل, мецин, гьелбетда, рикӀин галаз, ва бедендин амалар я, хкаж жезвайди, агъуз жезвайди. Амма са къван хьиз, са ам хьиз туш иман ва. Иман екедни ава, гъвечӀидни ава, иман кӀевидни ава, зайифдини ава. Ва СанӀаниди лугьузва, 62 шейх а девирдин алимар: Маъмар, Авзаи, Саври, Гьаммад ибн Салама, Гьаммад ибн Зайд, Суфьян ибн Уяйна, Шуайб, Вакиъ, шейх, имам Шафиидин шейх я, Вакиъ ибн Жаррагь, Малик ибн Анас, гьамни имам Шафиидин шейх я, ва Ибн Аби Лейла, ва Исмаил ибн Айяш, ва маса, ва маса алимар, ибуру вирида лугьузвай тир, яни а девирдин чав дин агакьарнавай эн чӀехи алимрикай, виридалай чӀехи алимар я. Ибуру вирида лугьузвай тир лугьуда: كلهم يقولون الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. Мецин амал я, гьелбетда, рикӀни галаз, бедендин, ва мецин гаф я, рикӀин тасдикь я, ва бедендин амалар хкаж жезвайди, агъуз жезвайди. ТӀаатрал хкаж жезвайди, гунагьрал агъуз жезвайди, Аллагьди вичи саламатрай. Ва гьакӀни имам Агьмадан гафар ава ина, ва маса, ва маса алимрин, ибур за куьрелди кӀелзава, та хквезва Абдулгъани ал-Макьдисидин гафаралди. Фикир це, Абдулгъани 600 лагьай йисуз дуьньядилай фенвайди. Яни вад лагьай асирда яшамиш хьанвай чӀехи алимар я. رحمة الله عليه. Суалар эхирда, стхаяр. Суалар эхирда. Лугьузва: اعلم وفقنا الله وإياك. Аллагьди чазни ваз тавфикь гурай, чир хьухь ваз. أن صالح السلف وخيار الخلف وسادة أئمة والعلماء الأمة. И салигь салафар, сагьабияр, табиинар гьабур я. Ва гьабурулай кьулухъ атанвай виридалай хийирлу халафар, яни салафрилай кьулухъ атанвай имамар, алимар. Ва агъаяр тир имамар ва умметдин алимар, اتفقت أقوالهم وطبقات آرائهم وتطابقت آراؤهم على. Абуру вирида са гаф яз лагьанвайди. Вирида. بأن الإيمان قول وعمل ونية. РикӀе авай ният я. Мецел алайди ва бедендин амалар я, يزيد بالطاعة, тӀаатдал хкаж жезвайди, وينقص بالمعصية, асивилел агъуз жезвайди. Фикир це, кьвед лагьай асирдин Ибн Журайж, Меккадин алим я, тафсирчи. Табиинривай тарсар къачунвай. Имам Маликан гафар. Фикир це, гьабуру лугьузва гафар: الإيمان قول وعمل. Амма ашарийри акӀ лугьузвач аку. Яни и имамри, и умметди лагьанвай хьиз лугьузвайди туш, иман вуч я лагьайла. Фудайл ибн Ияд, Агьмад ибн Гьанбал ва маса, маса гьа вирида гьа са гафар лугьузвайди. رحمة الله عليهم. Фикир це имам Маликан гафариз: سمى الله عز وجل العمل إيمانا. Аллагь Таалади амалдиз иман лагьана тӀвар ганва, ва ада ахпа лагьаналда, яни Аллагь Таалади лагьанва Къуръанда: وما كان الله ليضيع إيمانكم. Аллагь Таалади куь иман квадардай туш, яни капӀ. Кьвед лагьай месэла за куьрелди амзва, صفة العلو والفوقية لله تعالى. Аллагь Тааладин улув, вине авай сифет. Ва гьакӀни виридалай вине ава лагьай сифет, الفوقية. Махлукьатрилай вине ава лагьай сифет. Фикир це, ашарийри вуч лугьузватӀа. Ашарийри вуч лугьузватӀа амач, Къушайриди лугьузва, вад лагьай асирдин алим я. لا له جهة ولا مكان. Адаз са пад авай туш. Яни Аллагь Таала къалурдай пад авай туш. Месела, чна Аллагь Таала дуьа ийидайла винелдал хкажзава, тӀуб хкажзава. Мугьаммад пайгъамбарди тӀуб хкажнавайди, صلى الله عليه وسلم. Абуру лугьузва хьи, Аллагь Тааладиз къалурдай яни са жигьа, сторона, пад авай туш, чка авай туш, макан авай туш. Адаз, яни, определённый вахт ва я ки заман чаз хьиз гьакӀа туш. لا يقال له أين, ва лугьудай туш, ихтияр авай туш, Аллагь Таала гьина ава. ولا حيث ولا كيف. И кайф гаф дуьз я. Яни Аллагь Тааладин сифетриз гьихьтинди я, гьарам я суал гуз. Амма гьина ава, им лугьуз ихтияр авач лугьузва, ни лугьузва и ашари алимди. كيف هو أو أين هو. Ахпа кьвед лагьайди, Гъазалиди вуч лугьузватӀа амач, أدلة العقول. Килиг, абурун далилар акьулдин, акьул далилар я. Мад тикрарзава. Ибурун далилар акьулдин далилар я. Гъазалиди лугьузва, رحمه الله: أدلة العقول دلت, акьулрин далилри къалурзава хьи, субут яз далил я хьи, على استحالة المكان والجهة. Яни Аллагь Тааладикай рахадайла адаз пад, са пад къалурун ва я ки икӀ ина ава, ана ава, икӀ лугьуз ихтияр авач, ва я ки макан, чка гуз. Лугьузва хьи, فوجب التأويل بأدلة العقول. Акьулдин далилралди субут хьанва хьи, таъвил авун важиб я. Таъвил авун важиб я лугьузва. Фахру Разиди лугьузва, ибур чӀехи алимар я, тафсирар кхьенвай. Фикир це, гьихьтин гафар лугьузватӀа. الله المستعان. الباري سبحانه وتعالى, яни Аллагь Таала, موجود لا داخل العالم ولا خارجا عنه. Яни алемдин я гьадакай къецихъ галач, я къене авач. ولا متصلا بالعالم, ва я ки, яни махлукьатар гьа, ва я ки алемрихъ галаз галкӀанвач. ولا منفصلا عنه, ва я ки кьилди туш абурукай. Ал-Амиди, ирид лагьай асирда дуьньядилай фенвай алимди вуч лугьузватӀа амач: الله لا داخل العالم ولا خارجا عنه. Яни алемдин я къене авач, я къецихъ галач. والقول بأن ذلك غير معقول. Им акьулдик кьатӀун тийидай са шей я. Яни Къуръан ва суннада авайвал гьакӀ лагьаназ хьуй, акьулдик кьатӀун тийидай са шей я. Далил ку. Акьул лугьузва. بأنه إما داخل العالم وإما خارجا عنه لا يكون معقولا. الله المستعان. Ал-Журжани, кӀуьд лагьай асирдин кьиляй дуьньядилай фенвайди я. الله تعالى ليس في جهة من الجهات ولا في مكان من الأمكنة. Яни чкайра авай туш ва я ки и пата, а пата авач Аллагь Таала. Ахпа вуч лугьузватӀа амач: وخالف فيه المشبهة وخصصوه بجهة الفوق اتفاقا. тешбигь агьлийри, гьадис агьли, асар агьли, гьабурукай рахазвайди. Салафияр лугьузвайбур, гьабурукай рахазвайди. Тешбигь, и мушаббигьри, абуру Аллагь Тааладиз единогласно, гьабуру вирида сада лагьанвал, вирида сада са гаф яз лагьанвалда, Аллагь Тааладиз жигьа ава. Вине ава лугьузва хьи чна Рабби, سبحانه وتعالى. Чан стха, бес икӀ къалурдан, икӀ къалурдан, икӀ къалурдан, الله المستعان. Мугьаммада, صلى الله عليه وسلم, тӀуб хкажна, за квев агакьарнани, я Аллагь, вуна шагьид я лагьана. ИкӀни дуьньядилай фидайла вилер икӀ аваз. والجواب, гьа алимди, Журжанини жаваб, أنه لا داخل ولا خارج, я къене авай туш, я къецихъ галай туш. وهذا خروج عن الموهوم دون المعقول. Бажури, Абу Абдуллагь Мугьаммад ибн Жалал ал-Талмасани ва маса гьибурун гьа гьакӀ лугьузвайди: لا داخل العالم ولا خارج العالم. Ида далилар авалда عقلا ونقلا, яни Къуръан ва суннадин ва гьакӀни акьулдал. Тамашин чна салафри вуч лугьудатӀа. Бажуриди тамаш вуч лугьузватӀа. الحاصل أنه إذا ورد في القرآن أو السنة ما يشعر بإثبات الجهة، اتفق أهل الحق وغيرهم ما عدا المجسمة والمشبهة على تأويل ذلك لوجوب تنزيهه تعالى عما دل عليه ما ذكر بحسب ظاهره. Гьахъ агьлийри са гаф яз лагьанвайдалда иттифакь авунва, яни ашарийри. Ва масабуру тек са мужассим ва мушаббигьрилай гъейри таъвил авуналда. Яни мужассим ва мушаббигьрилай гъейри, амай гьахъ агьлийри, ашарийри таъвил авунва. Важиб яз Аллагь Таала танзигь авун патал, михьи авун патал. Яни махлукъатриз ухшар тахьун патал, яни яргъал гагьатнавайдалда. Аятар, гила салафри вуч лугьузва, агьлу сунна вал жамаади вуч лугьузва? Аятар пара ава, أأمنتم من في السماء, аят, أم أمنتم من في السماء, яни Аллагь самада ава лагьана далилар я, ачух-ашкара Аллагь Таалади лугьузва. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. Аллагь Тааладал хкаж жезва, вичел хкаж жезва, хкаж жезва лугьузва. Гуьзел келима ва салигь амалар. تعرج الملائكة, малаикар хкаж жезва. بل رفعه الله إليه, Иса пайгъамбар хкажналда вичин патав. Къуръанда аятар я. يخافون ربهم من فوقهم, абур чпин кьилелай Аллагьдикай кичӀезва. Винеда. Аятар пара ава, Аллагь Таала вине ава лагьай, самада, цаварилай виниз, ирид цаварилай виниз, аршдал хкаж хьана лагьай аятар пара ава. Месела, Аллагь, гьадисар, месела, Пайгъамбарди лагьайвал, عليه الصلاة والسلام: إذا قضى الله الأمر في السماء, самада Аллагь Таалади къарар кьатӀурла, фикир це, ألا تأمنوني وأنا أمين من في السماء, куьне зал доверять ийизвачни, куьне зун эмин яз гьисабзавачни, Аллагь цава авайда, Аллагь лугьузвайди гьа Мугьаммада صلى الله عليه وسلم, пайгъамбарди. Цава авайда зун эмин яз кьуна пайгъамбарвал доверятьнава, Къуръан ва гьадисар доверятьнава, куьне зал доверятьзавачни? Пайгъамбарди дуьньядилай фидайла, فرفع رأسه إلى السماء, кьил цавуз хкажна, пайгъамбарди лагьаналда: في الرفيق الأعلى، في الرفيق الأعلى. Яни вине авай дустар, гьабурухъ галаз санал хьун, эхиримжи дуьа тир пайгъамбардин дуьньядилай фидайла, عليه الصلاة والسلام. Аятар пара ава, чна имамрин гафар кӀелин, гьадисарни пара ава. Има отдельная тема я, и علو الله سبحانه وتعالى, Аллагь Таала вине ава лагьай. Адаз 1000 далил авайди. Имам аз-Загьабидин ктаб ава. العلو. Ижмадиз тамаш салафрин. Аллагь Таала вине ава лагьай, адан علو, возвышенность къалурзавай. Ва ам ирид цаварилай вине ава, аршдилай вине ава, махлукъатрик акахьнавач, Далилриз тамаш. Имам аль-Авзаи, кьвед лагьай асирдин алим я. كنا والتابعون متوافرون نقول. Чна ва табиинри вирида лугьудай тир: إن الله تعالى ذكره فوق عرشه, Аршдин винел лагьана. Пак тир вине авай Рабби. ونؤمن بما وردت السنة به من صفاته جل وعلا. Ва чна иман гъизвай тир суннада атанвай кьван Аллагь Тааладин сифетрикай хабарар. Исгьакь ибн Рагьавайгь, има чӀехи алимрин шейх я. Пуд лагьай асирдин кьиляй дуьньядилай фенвайди, имам Агьмадан девирда. Имам Агьмадан. И алим дуьньядилай фена, пуд йисалай имам Агьмад дуьньядилай фенвайди. Лугьузва хьи, إجماع أهل العلم أنه فوق العرش استوى. Исхаз вуч интересно чна, гьи имамрин гафар гьанал кьван лагьана акъвазма куьн? Вуч жезва? Жи акъида, гьа гьи имамрин гафар я. Вучиз мушаббигьа, мужассима лугьузвайди? Вучиз лугьузва, вучиз и преступленияр ийизва? إجماع أهل العلم أنه فوق العرش استوى. Ижма я илим агьлийрин. Яни вич хьтин, вичелай, Аллагь Тааладин алимрин, вири алимри са гаф ийиз лагьанвайдалай, Аллагь Таала Аршдин винелай истива хьанва, хкаж хьанва. ويعلم كل شيء في أسفل الأرض السابعة. Агъанавай, ирид цаварилай агъузвай чилелай гьар са шейиникай Аллагь Тааладиз хабар ава Аршдал алаз. Къутайба бин Саид, имам Агьмадан девирар я, пуд лагьай асирдин кьиляй дуьньядилай фенвайди. هذا قول الأئمة في الإسلام والسنة والجماعة. Агьлу сунна вал жамаадин, исламдин имамрин виридан са гаф я лугьузва: نعرف ربنا في السماء السابعة على عرشه كما قال جل جلاله: الرحمن على العرش استوى. Чаз жи Рабби гьикӀ чир жен лагьайла, ирид цаварилай винел алай, Аршдал алай, гьа гьакӀ я чизва чаз, Аллагь Таала лагьайвал, Рагьман Аршдал хкаж хьанва, истива хьанва. الرحمن على العرش استوى. Ва маса салафрин гафар, яни къвезва гьана агъуз, пуд лагьай асирар вири, 261, 280 алимар гила куьрелди кӀелзава за. Ибн Батта аль-Укбари ва маса, маса, أجمع المسلمون, вирида ижма гъизвайди, салафрин, сагьабийрин. Абу Нуайм аль-Асбагьани, им вад лагьай асирда дуьньядилай фенвайди. طريقتنا وطريقة السلف المتبعين للكتاب والسنة وإجماع الأمة ومما اعتقدوه. Яни вири салафри Къуръан ва суннадай физвай кьван, вири имамри, гьабуру вирида лугьузвай тирвалда, Аллагь Таала Аршдал алай истива хьанва. ويثبتونها من غير تكييف ولا تمثيل. ГьикӀ лагьана суал гун тавуна, яни вучиз чаз Аллагь Таалади подробно малумат ганвач эхир. ГьикӀ лугьуз кьилиз ихьтин фикирар ва я суал гуз гьарам я, бидъа я. Яни гьикӀ истива хьанва? Аллагь, месела, Аллагь Тааладиз аквазва, гьикӀ аквазва? Ахьтин суал гуз ихтияр авай туш. Ва я темсил, ухшарни ийизвач чна махлукьатрикай, вучиз лагьайтӀа ам куфр я, диндай акъатзавайди. Аллагь Таала лагьанва хьи, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Аллагь Тааладиз ухшар авай са шейни авай туш ва ам гьар са шей ван къвезвай, аквазвайди я, سبحانه وتعالى, пак тир вине авай Рабби. Фикир це, ахпа вуч лугьуз тамаш: وأن الله بائن من خلقه. Ва Аллагь Таала махлукьатрикай яргъал я, кьилди я, акахьзавай туш. والخلق بائنون منه. Ва гьакӀни махлукьатар, цавар, чилер, арш, вири, вири. Ибур Аллагь Тааладикай яргъал я, яни акахьнавай туш. لا يحل فيهم ولا يمتزج بهم. Акахьзавай туш. وهو مستو على عرشه في سمائه من دون أرضه. Амма вичин цаварилай вине аршдал истива хьанвайди я. Ибн Абдулбаррани гьа гафар лугьузва. Абу Давуд Сижистани, Абу Жафар ат-Тахави, аль-Барбагьари, ат-Табарани, ад-Даракъутни, Ибн Батта аль-Укбари, Абу Зайд аль-Къайравани, Абу Нуайм аль-Асбагьани, Абу Усман ас-Сабуни, Ибн Абдулбарр, رحمة الله عليه. Мугьаммад ибн Исгьакь ал-Сарраж ва Ибн Жарир ат-Табари, Ибн Хузайма ва маса ва маса алимри, гьабуру вирида гьа гафар лугьузвайди. Мисал яз, имам Маликан гафариз фикир це: الله عز وجل في السماء وعلمه في كل مكان لا يخلو من علمه مكان. Аллагь Таала цаварилай вине ава, ва адан илим гьар са чкада ава, адаз гьар са шейиникай хабар ава, адан илимдикай са шейни чуьнуьх жезвай туш. Яни далилар ибур гьина ава, месела, имам Маликан гафар, رحمة الله عليه. Абдуллагь ибн Агьмадан, имам Агьмадан гада Абдуллагьан Сунна ктабда. Гьаммад бин Зайд лугьузва хьи, القرآن كلام الله نزل به جبرائيل ما يجادلون إلا أنه ليس في السماء إله. Гьаммад бин Зайд имам Бухариди риваятнавай гьадис. Фикир це, имам Бухариди, бязибурук цӀай акатда и ктабдин тӀвар кьурла. Зуникай рахазва, чпиз чизва. خلق أفعال العباد. Гьа ктабда имам Малик дуьньядилай фейи йисуз гьамни дуьньядилай фенвайди. Яни кьвед лагьай асирдин алимар я. Гьаммад бин Зайд лугьузва хьи, Къуръан Аллагь Тааладин калам я, Жибраил малаикди гъанвай. И месэлада спориз кӀанзавайбур ава. Абурун спордин макьсад цава илагь авач лугьуз кӀан хьун я. Тикрарзавайди. Гьабурун ихтилатрин эхир вуч я чида, гьа сифатар инкарзавай жагьмитар. Гьабурун эхир кьил вири вуч я, цава илагь авай туш. Бес гьина ава, чизвач. Суал гумир лугьуда. سبحان الله. Вуна низ ибадатзавайди я? Абдуллагь ибн Мубарак. Абдуллагь ибн ал-Мубарак. Кьвед лагьай асирдин алим. Имам Малик дуьньядилай фена, кьве йисалай дуьньядилай фейиди, رحمه الله. Ибур амирул муъминин, гьадисдин чӀехи, тарихдин эн чӀехи игитар. Гьина лугьузва Абдуллагь ибн Агьмадан Сунна ктабда: كيف ينبغي لنا أن نعرف ربنا؟ Чаз чи Рабби гьикӀ чир жеда? Жаваб: على السماء السابعة على عرشه. Ирид лагьай цаварилай, ирид цаварилай винел аршдал алаз. Вичин аршдал, Аллагь Тааладин, على عرشه. Абдурагьман бин Магьди, гьамни кьвед лагьай асирдин алим я. Жагьмитрикай рахазва, Аллагь Таала самада ава лагьайла, гагьатзава. Лугьузва ада: تدري إلى أي شيء يذهبون؟ Ваз чидани абур эхир кьил гьиниз физвайди ятӀа? Яни абуруз вуч лугьуз кӀанзаватӀа? إن إلى أنه ليس، ويشير بيده إلى السماء. ИкӀна ишара лугьузва хьи, أي ليس إلها, цаварилай виниз аршдал илагь авач лугьуз кӀанзавайди абуруз. Жагьмитрикай рахазва, гьа. فإنهم يزعمون أن إلهك الذي في السماء ليس بشيء. Абуру и суал ганвайдаз лугьузва хьи, вуна итикъад ийизвай илагь, сифатар авай Аллагь سبحانه وتعالى, гьам са шейни туш лугьуз кӀанзава, яни са шейни авай туш лугьуз кӀанзава. Абу Гьанифадин гафар, رحمة الله عليه. Вичи имам Абу Гьанифадивай хабар кьуналда, са инсанди лугьузва хьи, заз чидач зи Рабби цава авани, чилел алани. Имам Абу Гьанифади лагьаналда, кафир хьана ам, فقد كفر. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади лагьанва: الرحمن على العرش استوى. Рагьман аршдал истива хьанва, хкаж хьанва. وعرشه فوق سبع سماوات. Ва адан аршни ирид цаварилай вине ава. قال: إنه يقول على العرش استوى، ولكنه لا يدري العرش في الأرض أو في السماء، فقد إذا أنكر أنه في السماء فقد كفر. Эгер гьам самада ава лугьузвачиз хьайитӀа, инкар авунваз хьайи кӀвалах, ам кафир хьана. Фикъгьул Акбар, шаргь Фикъгьул Акбар Самаркъандидин, шаргь Акъида ТӀагьавия ва гьакӀни Ибн Абил Иззан шаргьиниз килиг жеда. Имам Шафииди лугьузва, رحمه الله: القول في السنة التي أنا عليها ورأيت أصحابنا عليها أهل الحديث الذين رأيتهم فأخذت عنهم مثل سفيان ومالك وغيرهما. Зи акъида, и суннада атанвай кьван Аллагь Тааладин сифетар, ва за акур кьван имамрин, за гьадис къачунвай кьван, илим къачунвай кьван, мисал яз Суфьян ва Малик, Суфьян ас-Саври, Суфьян ва Малик ва масабур, ам лугьузва, чи акъида شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, шагьидвал авун я Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь аваз авач лагьана ва Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагь Тааладин ракъурнавай элчи я лагьана, وأن الله على عرشه, ва Аллагь Таала вичин аршдал ала лагьана, في سمائه, вичи халкьнавай вичин цаварилай вине, يقرب من خلقه كيف شاء, вичин махлукьатриз мукьва жезва вичиз гьикӀ кӀандатӀа, وأن الله تعالى ينزل إلى السماء الدنيا كيف شاء, ва сад лагьай цаварал эвичӀзава вичиз гьикӀ кӀандатӀа, яни вичиз гьикӀ лайих ятӀа. سبحانه وتعالى. Чаз а месэлайрай деринрай суалар гуз гьарам я, махлукьатриз ухшаризни гьарам я. Язид бин Гьарунан гафар кӀел хъийида. Имам Шафии амай тир. Имам Шафии, ва имам Шафии амачир, им дуьньядилай фидайла. Имам Шафии 204 я, им 206 я гьижридал. Лугьузва: من زعم أن الرحمن على العرش استوى على خلاف ما يقر في قلوب العامة فهو جهمي. Рагьман аршдал ала лагьана авам инсанри фикӀ итикъад, гьикӀ фикирзаватӀа, гьакӀ фикир тавуртӀа, ам жагьмит я. Яни авам са инсандивай хабар кьуна, Аллагь инал лагьайла, цаварал лугьузвайди. Аршдал ала. Яни са аятдикай хабар хьаназ хьи, гьа сятда аршдал ала Аллагь سبحانه وتعالى. Махлукьатрикай акахьнавайди туш, ам виридалай вине ава. Авам инсанди гьакӀ лугьузвайди. Гьатта кафирни. Эхь, гьатта Фиръавнани, Абу Жагьлани гьакӀ лугьузвайди. Ни гьакӀ лугьузвачтӀа, лугьузва, гьа авам инсанри хьиз фикирзавайвал, гьакӀ фикир тавуртӀа, ам жагьмит я лагьана. Абу Ибрагьим Исмаил аль-Музани, رحمه الله, 264 лагьай йисуз дуьньядай фенва. Аллагь Тааладикай рахазва: عال على عرشه في مجده بذاته. Яни пак тир вине авай, Аллагь Таала вине авай аршдилай, вичин аршдин винел ала. وهو دان بعلمه من خلقه. Вичин махлукьатрикай, махлукьатриз мукьвал я илимдал, вич аршдал алатӀани. أحاط علمه بالأمور. Гьар са кӀвалах игьата авунвайди адан илим. Яни адан илимдикай чуьнуьх жезвай са шейни авайди туш. Гьар са шейиникай хабар авайди. Къванцин къене авайди, дагъдин къене авайди, гьуьлуьн кӀане авайди, виридикай. Ва гьакӀни лугьузва: عال على عرشه, аршдал улув хьанва, хкаж хьанва. بائن من خلقه, махлукьатрикай яргъал, кьилди я. موجود وليس بمعدوم ولا بمفقود. Существующий, авайди ама, мавжуд я. Амма отсутствующий ва яки квахьнавайди туш. Идалди бес я, пуд лагьай месэла ама чаз Аллагь Тааладин калам. Гьамани кӀел хъийин чна. Аллагь Тааладин каламдикай ашари алимри лугьузва, месела, Бакъилланиди: يجب أن يعلم أن الله تعالى لا يتصف كلامه القديم بالحروف والأصوات. Яни Аллагь Тааладин къадим калам гьарфарикай ва ванцикай ибарат я лагьана, икӀ итикъадиз ихтияр авач, икӀ сифетар гуз ихтияр авач лугьузва. Яжиб, важиб я акӀ итикъад тавун. Салафри вуч лугьузвачни тамашда, иншаллагь. Салафри вуч лугьузвачни тамашда, иншаллагь. Лугьузва Тагьир ибн Мугьаммад ал-Асфарайини: كلام الله تعالى ليس بحرف ولا صوت. Аллагь Тааладин калам я буквайрикай, гьарфарикай туш ва яки ванцикай. Фикир це, Абул-Маали аль-Жувайниди лугьузва: من معتقد أهل الحق, гьахъ агьлидин, яни ашарийрин иътикъад я, акъида я, أن كلام الله تبارك وتعالى ليس بحروف منتظمة ولا أصوات مقطعة. Аллагь Тааладин калам, яни ванцикай ва яки гьарфарикай ибарат туш. وإنما هو صفة قائمة بذاته. Яни Аллагь Тааладин вичин сифет я, يدل عليها قراءة القرآن. Къуръан кӀелурла Аллагь Таала къалурзава, яни и калам Аллагьдин я лагьана къалурзава. Фахр ар-Разиди лугьузва, ирид лагьай асирдин кьиляй дуьньядилай фенвайди, 606-й. مذهب أهل الحق. Гьахъ агьлидин, яни ашарийрин акъида ам я хьи, гьабурун мазгьаб, гьабурун фикир. أن كلام الله تعالى لا أول لوجوده. Аллагь Тааладин каламдиз эвел авай туш. وهو ليس بحرف ولا صوت. Ва гьарфар ва ванцикай ибарат туш. بل هي دلالات عليه. Яни Къуръан кӀелурла Аллагь Тааладин каламди къалурзава, яни гьам Аллагь Таала ишара ийизва, гьам къалурзава. Яни Аллагь Таала ишара ийизва, Аллагь Таала къалурзава лагьайла. Яни, месела, за са рекьел ишара эцигзава ман. Гьа ишара акурла, абуруз чир жезва хьи, инсанриз ман, заз лугьуз кӀанзава хьи абуруз, гафарал, ванцел ва гьарфарал лугьуз кӀанзава хьи, ина агъузвач. И за эцигнавай знак, ишара рекьел, икӀ къалурзава, месела. Салафри вуч лугьузва тамашин чун. Аллагь Таала вуч лагьанвай: وكلم الله موسى تكليما. Аллагь Таала каламдалди Мусадихъ галаз раханва. يسمعون كلام الله ثم يحرفونه. Месела, абуруз ван къвезва Аллагь Тааладин калам. И аятда Къуръан Аллагь Тааладин калам лагьанва. حتى يسمع كلام الله. Месела, и маса аят я. Та абуруз Аллагь Тааладин калам ван къведалди. Яни Муса пайгъамбардихъ галаз ихтилатар фенва ман, раханва Аллагь Таала. Аллагь Таалай акваз кӀан хьанва Мусадиз عليه السلام. Аллагь Таала лагьанва хьи: لن تراني, ваз зун са чӀавузни аквадач, яни и дуьньяда. ولكن انظر إلى الجبل, амма и дагъдиз килиг лагьанва. Квез чизва ман, дагъдиз, дагъ цӀунвайди, ахпа Муса عليه السلام кичӀе хьана. Яни кьиса. И аятри ва гьадисарни ацӀанва. Ва гьакӀни Аллагь Таалади эверзава лагьай далилар пара ава. Фикир це: وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين. Ингье эверна ви Раббиди Мусадиз, залум халкьдин патав вач лагьана, Муса пайгъамбар, фиръавндин патав вач лагьана. Муькуь аятдиз тамаш. إذ ناداه ربه. Адаз эвер гана вичин Раббиди. Ва гьакӀни Адам пайгъамбардиз ва Гьавадиз эвер гайи тир. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة. Абуруз, Адам пайгъамбардиз ва Гьавадиз эвер гана лагьанай, квез и терцелай немир лагьана, за квез къадагъа авуначирни? Аятар пара ава. Суннадай делилриз тамашин чун. Яни Къуръан калам я, Аллагьдин калам я лагьай. Месела, فيأتيهم الله فيقول: أنا ربكم. Аллагь Таала абурун патав къведа, Аллагь Таалади абуруз лугьуда: Зун куь Рабби я. Ихтилатар, гьадисар я ибур. Бухари, Муслимдин ва маса гьадисрин кӀватӀалра атанвай. Фикир це. ينزل ربنا, чи Рабби эвичӀзава гьар йифиз сад лагьай дуьньядин цаварал, йифен пуд паюникай эхиримжи йифен пай хьайила, лугьузва, يقول: من يدعوني فأستجيب له. Заз дуьа ийизвайди авани, за адаз жаваб гун? من يسألني فأعطيه, завай тӀалабзавайди авани, за адаз гун? من يستغفرني فأغفر له, завай багъишламиш тӀалабзавайди, истигъфар ийизвайди авани, за багъишламишин? Яни и гьадисри вуч лугьузва? Лугьузва, Аллагь Таала лугьузвайди я. Гила чун тамашин. Гьа, ван, гьарфар, ихтилатар салафри авунвани, авунвачни? Вад лагьай асир я, 444 год. Абу Наср ас-Сижзи, رحمه الله: الإجماع منعقد بين العقلاء على كون الكلام حرفا وصوتا. Акьул авай инсанри ва тарих алимри вирида ижма авунва, вирида са гаф яз лагьанвайди я: Аллагь Тааладин калам гьарф ва ван я. Гьадакай ибарат я. Ва гьакӀ ада лагьанвайди, ни гьакӀ лугьузвачтӀа, ада таб ийизвайди я. Ва вири салафри лугьузва, ам лугьузвай тир, Аллагь Тааладин калам ван ва гьарфарикай ибарат я. Фикир це, Абулкъасим ал-Асбагьани, ругуд лагьай асирдин алим я. مذهب أهل السنة جميعا, вири агьлу сунна вал жамаатдин мазгьаб, акъида, أن القرآن كلام الله آية آية وكلمة كلمة وحرفا حرفا في جميع أحواله حيث قرئ وكتب وسمع. Ван къвезвайди, кхьенвайди, кӀелзавай Аллагь Тааладин калам, Аллагь Тааладин калам, аят-аят, келима-келима, гьарф-гьарф, вири месэлайрал ам Аллагь Тааладин калам гьам я. Ал-Муваффакь ибн Къудама, ирид лагьай асирдин кьиляй дуьньядилай фенвайди, رحمه الله, лугьузва: فإن قيل فما الدلالة على الصوت في كلام الله؟ Аллагь Тааладин калам гьарфарикай, ванцикай ибарат я, ван, эхь. То есть Аллагь Таалади, ина ихтилат чакай физва, эхь, Аллагь Тааладиз калам сифет ава. Ашарийрин гьа гаф лугьузва. Вичиз кӀан хьайила рахазва, ам цӀийи жезва, цӀийи сифет я. Махлукь туш гьамани. Яни Къуръанда авай Аллагь Тааладин калам Жибраил малаикдиз раханва. Ван атанва гьарфарал, гьа араб гафар я. Жибраил малаикди хуралай авуна тӀимил-тӀимил агакьарнава Мугьаммад пайгъамбардиз, صلى الله عليه وسلم. Мугьаммад пайгъамбар араб я, арабдал раханва. Ва Жибраил малаикдизни ван атанва. Идан далил вуч я, яни ван атанва? Далил вуч я лагьайла, Ибн Къудамади лугьузва хьи, الكتاب والسنة والإجماع. Къуръан ва сунна ва ижмаъ я адан далил. فإننا أجمعنا على أن موسى سمع كلام الله تعالى منه بغير واسطة. Чна ижмаъ авунва хьи, яни вирида чизва хьи, Мусадиз Аллагь Тааладин калам ван атанва, юкьва са, яни посредник авачиз, васита авачиз. والصوت هو ما سمع. А ванни гьадаз ван атанвайди. وروي عن الصحابة أجمعين إضافة الصوت إلى الله بغير نكير من أحد منهم. Сагьабайрилай садани инкар тавуна, инкар атанвайди я, им акъида я. Фикир це имам Агьмадан гафариз. Абу Бакр ал-Маррузиди лугьузва, 275 лагьай йисуз дуьньядилай фенва. سمعت أبا عبد الله، يعني أحمد بن حنبل. Имам Агьмада, гьадаз сада лугьузва, имам Агьмадаз. وقيل له إن عبد الوهاب, имам Агьмадан сухтайрикай я, ученикрикай, Абдулвагьаб лугьузвайди. Я имам, лугьузва, и ви сухта Абдулвагьаба икӀ лугьузва ман: قد تكلم وقال: من زعم أن الله كلم موسى بلا صوت فهو جهمي، عدو الله وعدو الإسلام. فتبسم أبو عبد الله وقال: ما أحسن ما قال، عافاه الله. Я имам, Абдулвагьаба икӀ лугьузва, ни лагьайтӀа Аллагь Таала Мусадихъ галаз ванцелди, Мусадиз ван къведайвал, Аллагь Тааладин вичин ван, ванцелди раханвач ни лугьузватӀа, ам жагьмит я. Аллагь Тааладин ва ислам диндин душман я. Имам Агьмад хъуьреналда. Вуч гуьзел лагьаначни ада, гьакӀ лагьана. وقال: ما أحسن ما قال. Вуч гуьзел лагьаначни ада. Имам Агьмадан гадади Абдуллагьа, رحمه الله, вичин бубадивай суал гузва: لما كلم الله عز وجل موسى لم يتكلم بصوت. Бубадиз лугьузва хьи гадади, ихьтин инсанар ава, Аллагь Таала Мусадихъ галаз рахадайла адаз Аллагь Тааладин ван атанвай чилда. ГьакӀ лагьайла имам Агьмада лугьузва хьи, بلى, туш, раханвайди, ван атанвайди. إن ربك عز وجل تكلم بصوت. Аллагь Таала ванцелди раханвайди я. هذه الأحاديث نرويها كما جاءت. Гьа икӀ риваятар атанва, сагьигь я. Имам Бухариди, رحمه الله, лугьузва. Имам Бухари 256 лагьай йисуз дуьньядилай фенвайди. Имам Бухари, أمير المؤمنين في الحديث: صوت الله لا يشبه أصوات الخلق. Махлукьатрин, Аллагь Таалади халкьнавай махлукьатрин, яни инсанрин, жинерин ва маса махлукьатрин ванериз ухшар туш лугьузва. لأن صوت الله جل ذكره يسمع من بعد كما يسمع من قرب. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Тааладин ван яргъалайни ван къвезвайди, мукьувайни. وأن الملائكة يصعقون من صوته. Малаикриз ван атайла чӀур жезва малаикар, кичӀе хьана. КичӀе хьана. Ахпа чеб чпел хквезвайди. Фикир це, Ибн Абил-Хайр ал-Имрани, ругуд лагьай асирдин. Яни за Ибн Таймиядилай анихъ физва гьа, бел Таймитар лугьузва ман. А гафарин жаваб гуда къияматдин юкъуз. Ибн Таймиядин тӀвар садани кьазвач чун, Ибн Таймиядилай анихъ фенва. Ибн Таймиядал кьван, Ибн Таймия, رحمه الله, конец седьмого, начало восьмого векдиз дуьньядилай фенвайди, 729 годдиз по хиджре. Чун восьмой, седьмой векдил гьич хтанач вообще. Чун анихъди фенва. Чун ижмарикай рахаз бес хьи, флан алимди икӀ лагьана ва ижма, ижма. Лугьузва: اختلف الناس في الإيمان الشرعي على ثلاثة مذاهب. Инсанар иман вуч я лагьайла, пуд чкадал пай хьанвалда, ашаритри лагьанвалда, рикӀивди тестикьарун бес я, гьам иман я. Муржиитри лагьанвалда, мецелди келима шагьада лагьайла, бес я, рикӀиз чир тахьайтӀани, амал тавуртӀани. РикӀиз чир тахьайтӀани, амал тавуртӀани. Ва гьакӀни муржиитри лагьанвайди я: الإيمان هو القول باللسان والتصديق بالقلب من غير عمل. Амал галачиз рикӀин тасдикь я ва мецин келима я, иман гьам я. Месела, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله лугьун. Жагьмитри лагьанвалда, الإيمان التصديق بالقلب لا غير. РикӀивди тасдикьарун гьам бес я, мецел лугьун тавуртӀани. Яни и жагьмитрин гафара Абу Лагьаб, Фиръавнни муъмин акъатзава ман. الله المستعان. أما أهل الحديث وجماهير العلماء إلى أن الإيمان, амма агьлу сунна вал жамаади, гьадис агьлийри, ибуру вирида вуч лагьанва? هو التصديق بالقلب والإقرار باللسان بالشهادتين والأعمال بالجوارح. РикӀивди тасдикьарун, мецелди лугьун, келима шагьада лугьун ва бедендалди амал авун я. Абдулкъадир Жейланиди вуч лугьузва тамаш. Суфийри, ашарийри, адакай са ам туькӀуьрнавайди. Тапарар, буьгьтанар. Гьадаз караматар авай тир, رحمه الله. Алимрикай я, абидрикай я, тарихда хьанвай. 561 йисуз дуьньядилай фенвайди. Абдулкъадир аль-Жейлани, رحمه الله, лугьузва хьи, هذه الآيات والأخبار تدل على أن كلام الله صوت لا كصوت الآدميين. И аятри ва хабар, яни сагьигь гьадисри, и аятри ва хабарри къалурзава хьи, субут я хьи, Аллагь Тааладин калам ван къвезвайди я. Яни, месела, بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد. Зун ван махлукь я, зун ван махлукь я. Аллагь Таалади Жибраил малаикдиз лугьудайла, адаз ван атайла, а ван махлукь туш. Яни за рахан патал, зун ван акъатун патал, заз сив кӀанзава, пӀузарар кӀанзава, жигерар кӀанзава, органар кӀанзава. Иса Аллагь Тааладикай а шейэр лугьузвай туш, гьарам я. Ван атана, Аллагь Таала рахана. Гьадал акъвазиз сив кӀев хъия салафри хьиз. Философия акъвазар я ман. Лугьузва Абдулкъадир Жейланиди, رحمه الله: كذلك صوته, ва гьакӀни Аллагь Тааладин ван. وقد نص الإمام أحمد رحمه الله على إثبات الصوت في رواية جماعة من الأصحاب رضوان الله عليهم أجمعين. Имам Агьмада ачух-ашкара и вичин адан сухтайрилай, ученикрилай риваятнава, имам Агьмада лагьанвай гаф я ман, رحمة الله عليه. خلاف, Абдулкъадир Жейланидин гафар я гьа зубурвай. خلاف ما قالت الأشعرية من أن كلام الله معنى قائم بنفسه، والله حسيب كل مبتدع ضال مضل. Амма ашаритри лагьанвалда Аллагь Тааладин калам, яни вичиз вичин мана ава, амма чаз, яни гьикӀ раханва ван гьарфарал акӀ ваъ. Эхь, Аллагь Тааладин калам авазва, абуру гьакӀ лугьузва. Вични азалий, къадим, гьа сифат ава лугьузва. Ахпа лугьузва хьи, Аллагь Таалади гьабурун гьахъ-гьисаб ийида лугьузва. Гьар са бидат агьлидин, чӀуру рекье авай, залалатда авай, заблуждениеда авай ва заблуждениедиз ракъурзавайдан. Абурун суд Аллагь Таалади вичи ийида лугьузва. Яни гафар пара ава ина салафрин кӀелназ хьуй, за куьрелди гьинлай-гьанлай кӀелзава. Ва ахирда и месэлайрал агьлу сунна вал жамаатдикай туш ашаритар. Чпин имамри хиве кьазва. Далиларни акьул. Чун накълдикай галкӀида, абур акьулдикай галкӀирай. Накъл, яни Къуръан ва сунна, салафрин фагьум, салафар. Аллагьди саламатрай, Аллагьди сабитарай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.